secondary school neganda da koboroberiwa asiskuru jinde chianjeru go chiko komoroberi yondro je serikali anta go bekemeroberi abene kwene kuna chika tate asensemo yechai na coffee amo na better na mangana ya maua chika tiri jingo seri ujira yungati yale anda to koraka na isko ya Gusii ndochikunyo gotebi amangana yu asemambi yabano kuburu bitona ikaranzo ike hototenga kikwa bokira na kiroberti ditkuliao ganeli bayano kwale na senjera abene krocho shwauta are maiga ye kamera ne studio ne kwene kuna muri wine chibicha go jira senjera abene no butambeliane Brighton Makoli. Miyamono, good morning. Morning, sir. Good morning, andonsia soverete, litukole Jumatano, tokoliroka Education Wednesday, nkumanyole, karochikoraga ensa, mune nusu chabona mambia kolinda sebono, wakire vya, andonsia soverete, team diaspora, team following, team apana kosa, team chini ya maji, mwensi pito waligani ya senchira ya beno, mugusiyege tinginye kingaini, andonsia sowacha keire litukole yao, kuganeria amaya mirobiri litukolia rero eikirane bune bwenerete kulinda sebono iga na bugusanga na into wetrase namba yesimi eliere ase TV ya igoro gabo otumanyenga nsemo kieye obwatire tumurobiri bwensa kyabono mambia Jumatano ekarojire chinsa 12 chabono mambia tuabokire byanya satu anchere twikire ase studio otambe ngotebanga igetango kiri tukuligoro nke gutanga na enderero tosoka ochigokore mirobiri yao tango kiri tukuligoro nigo gikubeka obene chinguru no mukia endo twale birengerero byo gwikirania onsi alioganeti ase ubugima bwao igabona semambia bono twagokire kyagera twasoire tukorosereri tukuliao nyora kwa nyorire omoika omachanu korwase Pastor Steven Mweresa na intebono twasoire gekosi kigima egekosi egekongu asomurobili bwenza kebono mambe good morning andonsia seboberete Kennedy Mirieri Gisemba oyuno munyakero goito korwa team diaspora ekera kuwakilisha yabo Labani Onami yabo Dennis Matundura yabo Joseph Kinyosi mwensi pikorwa team diaspora divino nkeo tuwabaliganiria simambia yabono Felistas Nyanchama kurumosocho good morning Keisto Nchari good morning andonsia semoverete Eric Baraza andonsia sole ntumanyetenga nae Nora somorobili bono mambia karibu sana senchira wikirano mwensi pitu wabaliganiria senchira yobikirano kigima mitandao yetu ya Facebook naboko bainyolia senzema ya Facebook na Ndizi TV News Digital asenzema ya YouTube ni watonyara Ndizi TV News okunyatinga kina woto tweet Ndizi TV News wekerenga likia wekerekyo neto kaya nikirensa kireta ikagwetera ase namba eyera seskini ya woto tenga kyoto wadedi akikwa bokera na kirobereti tukulia kiroriri tukulia ramisi tukuramisi botambe neto itwa kwana jisembichi tukora gensa ya monenusu ojigoro tonyara no magani witase studio aneka tojo kwana igoro ya junior secondary akijiskuru ao chirobereti na ibuno mwebulinga kiwirobereti kolende tutumire ujumbe ya wetera senseme mitandao twa debiri Facebook tonyara Ndizi TV News Digital wega senseme ya YouTube na botonyara Ndizi TV News abuna tokotoka senseme yo yemitandao asante sana wakili George Mo tomadenga nogendrete kubwati morobilio Emily Nyaboke asante sana abona ba wakili baito tokocha tuwasanga na barabuo igoro yengana yeri chiko ekiongozi safana yonserio mashabiki yetu korwa sune kabo nchali South Mogrango Nyamarambe goikabu machoge chache ugembo machoge borabu Kenya nyago ikanyalibali chache birongo andonsi asomoli nyalibali Masaba gesusurogoro nyalibali chache twabakwanire mwensi piki tutu Masaba mpake county ya Nyamira West Mogrango North Mogrango borabu andonsi asomoverete twabaliganira senchira ya bene bono mambia yene timu ngima yensa kiana otulega iga kwa niaba yako ntoma yanga nintutweka toko na okwana giga se studio toko bwatara ne producer ito Joshua Auta nikole meyo morobele bono tume ujumbe egere tokole ngento tokoroka shout out egere to ko involve egere to chaka umorobele tuachaka ase obwamo kazi kwako mwancho moligelia ndonsia soto bwatete kurwa tume ujumbe bono igagwetera se namba yesimire igorabo 0792 192 834 osalia Facebook notole live Ndizi TV News Digital nabayigo YouTube Ndizi TV News nabayigo nabogo tweet at Ndizi TV News na nabakonyora buna around Twitter Facebook anyoro yo mto Brighton Makoli Facebook agera to sange ase obwamo
Iyo yenda kutumira uchumbe ya nyingi go justice studio simambia boneka tusemereze na team diaspora team following mwensi mwanyarire mugo tumakie SMS chino ikato turarigereri ake tumanye na mwatu utiro buranga tirane mwasoire me yumurobere kramurobere tiritko leino buya ndio jina masalini bosiboli aute na kurugembo pamoja buna botambe Keri Estel kurwabo basinya boterere amolioka emambingi yasema mumu abomeri nyarangi aute na Benard Asanyo dere wabunda Eric Mumanyo Soro dadi wa dadi Diva Yeskim awathina bonsi wasoime yumuroberio bwensakia Nicholas Ogega awathina non tugutire iga bono gokonya era awathina watera kwa ingore Nicholas Ogega konde wenzi ombekere tusiniwe ase oboamo oyakro kuna nere Nicholas Ogega awathina bana Juliet Oye na abana Sheli na Bildad Koronyansonge stage bawathana tiba komaja gotubwatia sumuroberio bwensakia bono mambia Kemi Sophie Motangi atena good morning Sarah Brighton Joshua kurwa Nyangongo Junction wa Kirbuya emambingia asa masabiki on Ndizi TV pamoja hadi tamati na omwana ye Choi dota yae babokire bone batubwati buye crossing sema chiri chanya Ngongo Biamono sana amusubati Sophie Kemi Motangi kora chinsema chanya Ngongo kwani mwana Joy na morochegali ya semitandao no mwana ole very beautiful biamono asukubwati murubulyo bono mambia na bali mwensi mogende tukutuma chi ujumbe mwachakire guchirika yabo Dr. Nyasimi ndobwata edu kuroli isenagali nyalibali masaba ndobwata mwali musagini ndobwata mashabiki mwensi kora chinsema cha kitutu cha South na kitutu cha North mwensi pitu wabaleganiri asi umurubule kolinde asibali bagenda tugutuma wetera Ndizi TV News Digital Online ndochenga Jared Orure Matureti agote panwali mikoro chinsemo chanya chichi Kemera Ward ime yabugetutu agote banaendelea kuangalia kwa sana. Asante sana Emily Nyaboke, asante baba kwa kuendelea kutazama pamoja na sisi. Agenda tukuligereri murubulyo bwensa kebano mambia good morning, say hi asaba wakili Bonsi yabo wakili Zelma, wakili George Mo, wakili Christine mwensi pi balimora sensemo yokoranga obwene nguikira na bole buna lichiko ligoteba. Asante sana nindoche Valin Bikoro kura chinsemo cha Mountain View Nairobi agoteba nere no ali masumurubulyo bakubwatera no mugako ya Ronald Ngala abana Chantel Michelle na boigo Gifton biamono sana Divina Mora kura chinsemo cha South Mugrango Nyamarambe nere agoteba niko ndani nkwani abana bana Shali Kenyanya Collins Obara Steven Ambrose Ogega na boigo Gifton boigo agoteba niko ndani ya show. Geoffrey Onyancha kurochinse cha Tabaka no ali no murugyo yokoro kwa Lydia Mora agoteba bana ba Sierra Hayden na Jaden agoteba bonsi wakae ndani ya show, tuko pamoja hadi mwisho. Kemi Sophie Motangi baba asante na enogende tukuligereri murubulyo gutumeka chinchira cha online. Hezron Mose nera agoteba nasoire kura maili 2 kona agoteba nga niko ndani show ishaanza na tuko pamoja hadi mwisho. Mwensi balimo gutuma yabo Chris Oyunge kurwa chinsemo cha Westlands Nairobi na ini twabaga niria mayachinga kimogenda tukuligerera Ndizi TV asumurubulyo bwensa ke Lilian Nyamwange nere kurwa Gulf agoteba niko ndani. Asante sana baba Lilian Nyamwange asogosoime yomurubulyo. Sijaona Joseph Kinyosi, sijaona Laban Onami, sijaona Dennis Matundura, sijaona Mweigwa baba Getutu na endete ndaragatia mashabike onye mogenda tukuligerera twakagambia mono igonto benyorete asumurubulyo bwensa kebono mambe ewe ende utuma ujumbe yao tenga nga yoberete katojiri tukuri garo murai bwense de gura mtu nanyarane na barai akoro sinsa maje independent institutions asamaga justice of sikoro anne karwade ko be kemero beri ojugwana gina kirensemo
ani kire institution ko karaire ga cia buya kurwa sensemo ya judiciary kurwa sensemo ya nyimbo kurwa sensemo ya IBC banyoro ne tari ko be kimiroberi yo gosuka gochiboswe gondro jumura amokonyoye rigadi gashagwa na nyoro nete na abantu kurwa sense ya France baguchukuri na kichipara njire bajage to bokori bagaja sense ya Kenya we gondro jena ni garure kurotiri ojas chikatelia nene jire ata ya kurwa se kemerige chayamo na mangana covid karate tebna ya serikali ya Kenya kwanza nigerenga tena koleto bosera bwa mangana yoboremia sense ya Kenya we gondor jina mowasiri bwa mangana yoboremi mitikari ntori na tena ya aba Kenya angachi milioni sato chinugutainye ni obono baerikiri una baremi ekarawa ne ina remiro bere serikali bete kwena kina baremi amuchi bare konyora amangana yebusuro amo noboyo we roboti ndo roboti gutugoro kurwa sekyombekeriki ya Kenya National Bureau no mobaro statistics amo na manga kyabotana tene na amangana yobochenu kyatebete goro yabasubati ngaki barase birengo byobochenu abasaja ngibara birengo byobochenu barase cover area insurance cover barabata yororo nandinga kikenyete tukuskwe gochibosio katojena bagwata ndahina arakora kandiri tukulegoro asense to ya Kenya na mange na boy gona Gusii paro diratiga kusara asamangana gete aliatari maya kiaranto igote pae moya yede kurwa sense meri ya metromes monto ya mona basire tio mabwai ye bintu mbigenda te korekana asugusibi ebikabaragete lakini kunya kubordore na obera ache biere kujasa matukare busi na maeno yo minto Brighton na inderende tunyuri mwanchu murigereria roboti ndurwa bwatu kwano mo DCC Kisii Central Sub County igoro yabali mikwelikia konyoro buoyo orobero yugo kagere go takere ko yara chitariki 15 litikulia lengilia Jumapili kulinda balemia bange gatukanga bonsi konyembale likia omorobero yugo asukiwa mpaka chitariki 19 litikulia ankyo ngagete igabona omoremio onyetole likia samangana fertilizer subsidy program nogwenete kuelikia waikali tukolia ankyo na eto baisa gusiekero resiko kero mwamento naenda matuko ange atatu egere kero mulimi atokenga bwelikire asumurubulyo yo kera bande bagokonyeka na eto gutigara magega ige yune ujumbe ya sogete lituko lya Jumapili ntwegenete nga mwelikire asobonge mambe na lituko lyo mwele chitariki 19 iyo wana serikali nilingete korili meroberi kwene kinanga ki aba Kenya abakwerikana bali abalemi nande baso asumurubiro twakora ne asenjira ya bene kanonde to korali liga sara gose barabatumire SMS cyabu wetera namba ya yere igorogabo uko na koligereria ndo chenga Keystone chari krochinsemo cha mwamoriango chinsemo cha minyinkwa agoteba bukiete buyapi na ende no enda sumurubiro agoteba kwanya Brighton kwanya na mashabiki onsi atimu Ensakia na ebo igosara maiga mangi asante sana tuwabwatira maiga endegendera ko baime yomurubulyo bwenza kyomonyakerogo Kennedy Mirieri sijaona ujumbe yako Jared mtoto wa jirani pia sijaona ujumbe wako Tindaro no yene ya Feno Mbaso mwensi pia Divino Nkeo muko wapi mwararire mutotigete bo kakarato me ujumbe egere mu wakilishe amashabiki kwa timu diaspora nendo jega ya Mose Defini from Kyoge Makoli na Sahara eja ya mambia ndo jembu ya ego soseri litko ligia Mose Defini kolijisa bujiritia koge ejia Kyoge ata na mambia ngia nande litko ligia mbiomono nara wadana the Lord will fight for you and you have only to be silent. Exodus 14 verse 14. There is none whole as the Lord. Morning, my beloved one, have a blessed, enjoyable and lovely day. Biomono say a message yomonene ego segeta abono mambia biomono ndo jeme SMS barbato metsara ane kromoro video tenesia sunya de korore rubutuko barmato media SMS chino sara ko jiriri ali chico kerine ama ko mayanga ki akobaira neri ekroto gosuka gochi gosio no genda ko tubwa tiene on this TV wansu poma Gusii I like omo tegarali yukora totomera kebungo usamangana maya aliako montomoyo au korosa ko tawinga Mungu atakupigania wewe nyamaza be silent na vitu zingine Mungu atashughulikia kerege ntokia abeire tokona guchandika mona senkoronga
wonkieke kiaba nase kimabolia mange wachia Mungu. Kila kitu fanyika na sababu na aino bwatu bugima bwao igotona gukumia aso bugima bobo ngeke na kikiaba guchia kugani kwao talikora gukora kwa Nyasaye. Igo wewe tulia, be silent, wacha Mungu afanye mambo yake. Kibunge kia sana korwase umo ligererio itobo iga Hezbollah mwaniki agoteba morning kutoka Kisii egesa niko ndani kabisa. Asante mwaniki kwani abaligereria bonzi korwase nseme yo yegesa ndikabe ambassador korwa chinsemo chigesa. Buya kabisa mwanju muri genda utobwatsara amaiga naegwa ntima itine osinanyo inebetegoro korwa somwe msie Kiumbu ward. Ago kuna Peter Gekanana. Banda bangi bamaide na boy. Na ndebi namba maiga timu Ensakia. Iga kantena nkwani sana ngotorigeria sana. Akantene merobelio si Ndizi TV. Hadena ni ganje tekurigeria Ndizi TV anero ko TV stations nechire dingo tegarali. Igo Peter Gekanana korwa se ward ya Kiumbu. Ino msie. Biamono na ikiria maigao. Mheshimiwa Peter tumeshukuru. Ndege ndira kurigeria umurobelio bw'Ensakia nende korera abantu bakiumbu emiremo. Yes. Abo yori tukuri goro nanyora nete na odigiti kero kyobo jumbe asebunge ya Nyaribali chaje Kenani. Nditanga James Kenani na monyora tukara kwanera mangana mange anene iboro kyomo gushata gerego chamo. Na nande atina kingo ika amkwani ndi musuba dutu akatenera interview agandere na tiangwa maigayo agande na rende mongwaneri interview mbya yarenge ande yarenge ntoera kabisa ari na jabange na jaji gutokwania kero nande na mbakwande na John Kebati manje turende inanga 15 kunya kugenda imana kweta maiga. Mheshimiwa James Kenani asante nonyenje sana the last round. There is always next time. Biamono ase ogotoinyora buna Ndizi TV na Jared mtoto wa jirani asante asoko wakilisha team diaspora whatever tuned in. Have a blessed Wednesday Ensakia family. Asante na ayebo igotwara a very blessed Wednesday and onsia semole korwa diaspora. Igo manje muri genda butomo jumbe ya ototenga kikwa boke na nga kiorobere ditko liawo njera ya bene kabisa. Tokwena ko tetore goro yo moroberioli omo iroberi chake tukuria Jumatatu goro yo kwa nyoro ruenyi kwa nyora chibese. Ntwaro jena chibese mete chibwata marieta mange sana. Nantu chikote ingo bwete tukuri gora kero tukuriria Jumatatu Chantel kero bwanyalika kubwene tukuriria Jumatatu kato assurity omoroberio yiri tukuri gora chikote ina ngo bwete omoroberio yiri kato chikote ina ndinki kirio takero kora indi naye onyore kobo mowinyurana echiribu 10 kira lituko wiki ematukana onya kweringa nigo kanyora 200,000 roje miao na beragere onyore 200,000 ngire ndoganyete tukora mbatego se tukora na senza Yes, that's correct. Tukwenda sense mwende studio karoto kwirana tumanye gukumanyanga na kyo kwenyorera enibo Edwino Mwenga koro Kajiado nera goteba abana ba mintu mark me present naendelea kuangalia kwa mpigo tena zaidi. Sawa, tetwenda sense mwende studio kwena toro watega ituskoji ando wateka toro watega litukana ni chisemzo juu kwandra akero ikora gense mwende skuni ngwina toro twa kwan Joshua tokwena twatenga itugochi gochi. Ndizi TV Ubwansu Gusii Maya kichibesa nguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kira lituko muntu ngwe 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na M-Pesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chindunda chinyenge chance yao yobobwi
igiri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekis egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantoa bari miaka 13 guchia igoro. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo nkokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi mirut asenamba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo kolera chigosori. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Medi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga FaceTime yote bagagunga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #ya mitandao yonse #ekebembeli nyoromorobere yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkovoka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta si mitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengeryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde
Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano neiseto nemerongitano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo ne chimiaisano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Jumuriro Ndizi TV karon tu ilani kuro asansa mirende ye studio tu apro wanjori bokke tu akwani jo sunde ban tu irenda asansa meiga katu kwari ne tina maokabere also ime yumuroberi nampono kwa bokirane mono kwego ire TV yao weno muroberi ku Ensakia nitukoneria Jumatano jitariki 15 nesato modinyi motanga ni mwago jirubere nemeron kebere nesato kware ne asenjira yabeno benente uikomwe tureka asansa metote iguru yuruenyi nindo chimbara abato miriche SMS chabo arogo Chris bwakire buyekuru aigaraganga ingotebyo mugusi asoe kabwate boka soa ime yumoroberio kwensa kyobwansu mugusi Ndizi TV oina rogo Chris kurichinsa bajiri cha raganga abatana bono mugusi aboke asoe ime yumoroberio Ndizi TV no rumoroberio kwensa kya bono mambia pia mono Cynthia mukaya tena bwakire bya sana Brighton na Joshua Nabakwaniriri tukoria ratiganya saa to anjere toto erre kabisa goika maragombe mono Cynthia sobatena no orimi yumurobiri. Asante bali mwenzi mogenda tukoba ime yumurobiri obwensa kyabono mambia labane onami akondikira kuona kurwa Minneapolis Minnesota ime ya USA agoteba ndani kama kawaida kwani abanjo bonsi bali bali asichinse mecho Joseph Kinyosi kuru Ohio na America na mwenzi bali mogenda tukutubwatia asensemo yeli tukolia lero kurugega somorobiri obwensa kebono mambia na gendera gutume ujumbe kyagera ekero ekugugega se studio toko yarora gwika to yerigereria limorioka ekyagera rende umeandika ujumbe nane ntoko yetiga gwika to yerigereria na ko yasomekera to gendrete no morobiri bono buna Teresa Kemuto asante agoteba bwakire amo kurwa Murang'a County mbia mono baba Teresa asoko gendera ko ba ime yomorobiri obwensa kya bono mambia yanda utobwaje asenja abe ndetura otebi goro yorwenyi rori okiro mwanda kwebwera kila litko obwebwera chiribu komi asenjera ya biye kabisa ambe mono ekrondere gutuma uchumbe yawo kotebi nanga kyukwa bokire ekrondere dena ya yumuro no tu asiori umuye kabisa mwako yiga atwaje gete tukreje matada so mwanda kwebwera chiribu komi kila litko inkimonda hokora niga kwenda wikase simiyaye abu yaye emiyo kagutumia emiyo komonda gutumia just 100 na kimondo yakwenda mondo bwate hapo ya mpesa ni awika sense meri ya abu ya mpesa oenda mpaka sense meri ya paybill number kera ikira lirende ngubori kwa business account business number ereri business number igere 515450 eyo business number kero kwa chire mpesa lipa na mpesa paybill business number 515450 account name olikelie Ndizi arafu lenda amount
ne mia ya mochioka arafu epini ya one siri ya onye beke igo kweso iri asiri bagali nene liyo kobo mubwi bokwe bwera shilingi chirifu ikomi kera lituko nabo igo nkonya kweso yora sidre nene gochego korwa ekere wiki ekoera umugwi akoenda nkane shilingi chirifu chi mia ibere igo bana to baisa goti wamage litukole Jumatatu umuswati Chantel Kerubo akebwera shilingi chirifu ikomi bona agendrete gokorera abana bae chi shopping kuira na back to school litukole igoro yo wete agorona Jackson ya Tanja nero wete chishiringi chiribu 10 babwete babere ayomo umutangani Jackson ya Tanja ayo kabire asedre nigale ngomo swati iritaria ye akorukuna Melvin nere obwete tote na Jackson Atanja na Melvin na babwete chiwese kero mudabwe chiribu 10 igomba berbe bwerete yesterday igo 20,000 20,000 igo bono kore dru igoro nigo yaje ga ku kabisa ya bonsi babera bubere kiri kero muntu igo ne bwerete aje ne chiribu 10 all right mwanchi mulilia yuna mangana mayana ndiga bwa TV ya onoroche play now and win agenda lipa na M-Pesa ali M-Pesa yago lipa na M-Pesa pay bill business number beka 515450 account name likandizi NDIZI alafu na indelende account amount okubeka shilingi 100 ya mochioka alafu pin beka tuma eso ya seli bagali nene lioko banayo mubwi kurwa semero buli yaito ya kera lituko bwebere shilingi cheri buchi 10 kera lituko ne drenene gochagokorwa kere wiki ekoera ne shilingi chiri buchi 200 igoto baisa goti wamagege kere bintu bune bigocha hata wewe jaribu bahati yako tote banga nkieke bano bago totebe wewe jaribu ikiagera ababuyorocho already mbatato igore director yako letwe babere baachire alafu liboli ndirege gankuboli go yomito Brighton Makoli asante munyakero weto Kennedy Gisemba agote babwakire nonye tole botukaiga eyo botuko buya kolende kara kiri yake igo ntumanyetenga achinsa chino bonega ni chogotimoka kolende mbiamono asoko wakilisha korwa timu diaspora koroga Los Angeles Fenombaso I think nkoro diaspora baba wairire buya osobo tuko buya ndonsia sole agote ba morning Ensakia how does the diaspora join 200,000 draw is this only works for Safaricom numbers Nekera Safaricom nere wa deriba na M-Pesa yes no enero Safaricom yakora yokora kiko kirina rende aba ndo diaspora bashiriki ndo mayanga kimu biro jokoro kyana barambata gete jibese ndo chikorigera kinene ngate na M-Pesa nere ngumbu jiranje ngumbu ali nero by the way we fuaka konyo ebese ngate M-Pesa nero ngende uika otware M-Pesa ha ogende ga lipa na M-Pesa we kotware hapo ya Safaricom nere gotumeka mono yo Fenio Basobo Fenio Basobo lingana barabona obago so hydro ndobu atime paka sedre kolende nyoko bwate Safaricom ebwate app ya M-Pesa onye bago transaction enjerne bago kora transaction bago tumeka M-Pesa is the same deal I think so but rende ntoligerere tumanya sobo ime Thomas Saboke agoteba no ale mekorwa Dagoretti South agoteba well represented may I wish all the children that are going back to school ya kwamba sasa think about the books and good days guys asante agotairi tukurigia andagote abaroki bali bakwira na sikuru balengereria mangana ya masomo igo bono mwanchu mulile mbie mono sana to baisa goti wa magega aso orwenyi kwaruka bono orwenyi ase nibe yuagendrete koena noiga asomoroberio ogosasegeta seni kya Ndizi TV lerne litukulia gatatu yes igo nabo bui babere batatu igare goromba bere na Jumatatu noyo igo bono gendera ushiriki na banyo lero naye obwate bat ya mwenzi usiralie mlango wazi nende ryokoranga nkubeka bono gotiga bono Riziyoko na wechanda just follow your heart beka to kumanya sebati ya ekurwira mondoro bago temego bwa wachanga akina inchi na bona takambeke akina aranga tiganda tika to besa gotiga wewe weka na mara nyingi unavyoshiriki mara mingi unavyojiongezea nafasi ya kuwa mshindi asengenje buno kuna kuementera libaga
onyoro kwa bikire mara 10 yonda bigite mara 3 obviously olio bikire mara mange nero ko bumugwi iko kituganyete gusugenda tenya ko GSM cheso iko sego chiliki tiato sasa magaseti tukurero bona egaki emiao tegera tonyoro chiri bukomi go se emiao tegera tonyoro 200,000 ekere wiki yekwera ngakie kare obororo ekero koigwa ana muntu tangaziru no nyore chiri buchi 200,000 handi ngakie kare obuya osaseri no mogoke kero koiguna nayo kuraliwa omobui ritku richuma kero to gochikora eiki ngakirabe omogoko timete se era be Saturday go Sunday lakini tukuma andi kere wiki ya ere kore ndegenda gushiriki umanju muriria dende mete ngonyoro rijibese jiwa narorire rero yogo jinyora kera narora antu bachakira gutuma antu je bantu bachakira gutuma igobona abantu ngobeka bari kabisa asenjira ya bermete tangani kwa bete ko Jumatatu mete kuna bwa Jumatatu tarariwa omubwiri tukeri abeke Jumaine tarariwa omubwi abeke Jumatano tarariwa omubwi kurende era ni gaenda te kwebekere kiganja kwa mentally baga ari okubwa week tatenda sense memo gaseti tukurere go singo bate SMS enera ya chire ya moya Eric Okari omwigwa papa gichoncho agoteba good morning team Ensakia Sara na Brighton mark me present from Sugubo PAG with my father okorokwa Richard Mose mama okorokwa Josephine Mora na baigo Vivian na Lena tuko ndani ya Ensakia hadi mwisho byamana sana awancho mwensi kurwa Suguba alinya cheki ekero mogendete ko bayimeyumuro kero bale represented na Eric Okari omwigwa bagichonjo mbia kabisa tuendelee tusikibona uja sense memo gaseti karombate gaseti ya test standard na incheni kombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard page ntanga nigeri getena state of the nation yani ari asense itu ya Kenya ama yanaro ama benaro na yoko gechi naroro yatabwa die kieni ngana muri gazeti getena the good bad and angry na ama yanaro ama benaro na ndinaro aliyatabwa die kieni pyuma tego agiri ne mundu tabwa die kieni gamangana naro kolengana no roboti osesa ve yabato go duri tukurigoro na ekiombe kerikia health gose ensemeri yobajenu na demographic survey yanya tege ko ba publish it kurigoro iganya tege ko bwa roboti na wadabuna mangana na Kenya kene ndegwa katua sa mangana ande make kolende na ndinaro ararakande koira na maega asensemo quick facts jiri aseng ensemo roboti tu asobo ngaineria nigo ya kiribuna aba Kenya bange nigo babwa sexual partners ya bange yani monto no eno rio bwato muruyo tara taiza nigetinere igona bwate nande umupango kando ino roboti nya bwato kwa asense ya igoro boiga asense mo yoko lengwa ebinyinyi byenyamoleo nigo batete na 47% go se 47 ya semia ya basubati nigo bakwenda bakora testing ase umubaro bwa basajo karenze wali 39% ekara bakwenda baje gukora testing asensemo ya GBV eyere mangana gender based violence go se chisegi chegenga nigo yarakande na basubati abange nigo bago itwan nigo bago itwa kurendo mubaro bwo gender based violence no kyake kero kolenganiwa no mwaka kero mwaka 2014 nigo yarenge 20% kusemero ngebera semia kurende bono nigo ya keta kegaika 15 ne ma semia aso mwaka bweta boiga se okobetkizi ndani au ose vaccine eto debe COVID-19 ose vaccine chinde nige kora kanabuna amubaro moke bwa bantu ba chiete bakabutsi ndani eyo nigo ole ange 8 and 10 children bale abakeani bantu basiete bange ko betwa asensemo ya mangana vaccine random ownership ko samangana yoko ira endemero iwerokina 25% ya basubati iko bairete biginga bya mangana ya girgaja osamangana yoboreme ayo na ragendrete gosinara anogati gudit kurigoro egendo kende kya sesbe yine na account ansema ya muranga na kericho osaba subati kurwa se account ya muranga na kericho ni gobono ekoro kubina basubati benseme yo ni gobwate umubaro umpango akando sini gobwate sexual partners abange gwetani babiri nesema muranga na kericho kero esabe ya korkalete kurwa som emetienyi komi nebere ya etire anene ekero guru mwakoli igona ra yusara ndo chamure keire mono ekero bono state of the nation
korende ase page ene murgatena kiumwo murai bwense Dr. William Rudanya atika ukwanira igoro naki Chebukati ubugima bwae bwabete kogosereriwa ekero riri chikora chiarigwa kwa omwaka ori oeta boigo muri kwesite na margate nanga kiumura kero gosereiri go chiasi chingiti choro sana asijisemo jirio murakero endete gwaka kwene kiwani gobona chingitiro sana chire ase akongu ekaro chiko gosereriwa mabwae bwabo kubatkana numurakera oyogendete kwene kiwa asense chinsemo chinde asense ya Kenya ayo naro agendete kwene kiwa sigaseti ya The Standard asebo igo ndoche na young at heart ekromo saja man with ekromo saja bumyaka 99 akorete nyangi dojiko gore beja to torena ngoya akorete nyangi lakini ekromo ri ase beje abakorna musubati no mogosu wake asomo sajo yo bumyaka 99 years oyo mogaka yo no yo matigareti rende atungure sokoro na akorete nyangi dojiko gore ase beja to torore enangaki akirende ngakia korete nyangi kwanja nimbubwadi as long as you are happy it does not matter Zona ni mureke tena bona magwa korwa semo yo wasiri na ndo irende kirasi uchikoberekcha ayona oyino mu wasiri oyo kabero mu wasiri bamana yisemi ne watena from cabinet to lecture goals yani korwa amangano yo wasiri kwenda bono collector ndo jikoreri ayo asobugare beje 12 kasidini ya The Standard abana barabe kirasikia tagotaka gosori ne professor mbia mono asogutumanya ase oboime ali arase gazeti ya The Standard nanchite yangu manyia liro voltase gazeti ya The Daily Nation obo tukibwa kora tuligoro a new government survey ngobane koro kianga there is an extra marital affairs asense ya Kenya Wokuoro kebuna abasacha abange nigo babwata averagely 7 sexual partners ase amagimabo chinga kibona abasubati na baroba bwate sexual partners babere asobutukibwa korwa omwaka yo mwetre usemetienye 12 bune gazeti ya The Standard yakibeka Kolengana no roboti nigoro kworokia buna amangana yo kumira na kimubire recklessly asechi county na haraka kogera amangana ya amarwaire sexual transmitted infections including HIV mangana yo nairo bolita sepeji akabere bayigo ne peji ya gatatu kolenda sepeji yo ntangani bayigo muri kibega zeti na ruete umubaro na ruete bicha kamili asobotukyo bobwa akolwe ase emetinyi 12 ya etire abubo kworokia asense moyechi county asaba sacha bali babwate chi partner babere gocheigoro ne county ya Narok neretangaine asekerengo gya 42.5% bwatu kuna Migori ayuna mangana ya basacha babwate gwetani abanchi babere Elgeyo Marakwet West Pokot amona Embu ebwate 25.5% bayigo asechi county chitangaina abasubati babwate abanchi babere gose mpango wa kando gwetani ababere nkorwa se county ya Murang'a abo bale 11 igoro yemia babwate gune county ya Kericho, Busia, Kiambu na Bungoma. Ayo na rairo bolitase gazeti yenganaki asoroboti ruwa korwa na national a new government survey ekorokianga na kibono amangana kwanse title nigo yarenge a cheating nation abwastorocha baga abasacha mbabwate more than abantu abanchi babere nabakungu boigo kurwasi chi county chinagotebiri chitangaine nchibwate mbabwate boigo roboti nigo kworokianga enchira abana bakonyorwa aiga sense ya Kenya gosiba koiborwa nabasubati nigo yabeire nusu as compared ne miaka ya magega kolengana nabamanyi bamangana yobochenu nigo bagoteba eye na atwengia asengencho bana mbara iburukyo holela enchira yebono nigego konya samangana ya kiafya kubwatekana nabasubati abange bano bagutumika chinchira cha family planning methods na abandi nigo baganitie komenya obugima bwabo gose quality life asa abana bali bakonyara kolera ayunto yanyora sepeji ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation Wega sepeje yiga entangani mwanchu murigereria
ekero tugutigana mang'ana ya infidelity asense ya Kenya nigo tugusuka gochia sa mang'ana yechisemi aigabone serikali wethera se wizara yechisemi ya nyariko bakego teba boarding schools to stay nyore karanga linki arengo kuro magega banyariko babago abolish amang'ana boarding centers gosechi boarding school nyariko bachigo siekwa nago wakwa isiko engane yue kara kira chini ya maji baka babuli bande mba manyeki bagokora oseni go bakurusia bana chi boarding oseni go bakogendera onakorole wizara yechisemi yatebirenga boarding schools are here to stay igo bono chi boarding school nchigenderete ase bali batamanyete ngane iyo ayunto yasoma so bumenande nkikiagera serikali yachenche kerengereryo iguru yo gutenenia mang'ana yechi boarding school ayukagenderete bo igo yo kabero mo governor we county ya Kiambu William Kabogo bono niganyatiko ba kago komochiwa asokoira obulimo bwa serikali ensemo yaba onchirire kurase county yo nigo bakomo mochi asokoire keginga kiense kiginga gia serikali asekonye bagokorera obunchirire bwabo ayontonyora sepeji ya 5 na 2 wega sepeji ya 5 nalimo mwanchumuligereria ntochikuligereria ngana ki Dr. Ruto wonesogetie maisomarone na gotebango murubiri no rengo woko mo abduct oyo omonyakero gobwekiombe kia IBC oyo gokore merimo ya yebene lituko lya rero Wafula Chebukati komocherera nekirenga kiabo nigo kiarenge kumuita gose komumada abune nchera ya mayogo paralyze amangana yokorariwa ko machibu yekeroge kenene kyuburai bwense wega yukagenderete abanyene abanyena asinyumba cyo kwego ke bali bakonie kenyugwa bali bakonie juices gose fresh juices na cosmetics mangana yebinto bya basubati yebyo borembo bono amagoli na chikogenda gesara asa matukale bwango iga asenchira yo konyore tax ose yo kosangelia revenue propose kwa runeke mbekia national treasury ndochekorangana kibinte ibigo cha komenta sama tukali bosyo nyoro mobunge onyali bali chache sahiri janda na tebete nga propose yo mangana yibinto bya basubati bigwenerete ko bayiguru ose bimentu ligoli egere serikali nyale gusangelia banga ko basubati ta ko batabwati makeup igo ensemeyo ne chikuligerirwa mono na gukorera yo mtu Brighton asepeji ya 10 alitoguchikonyora nali igoro yo muminyoki yo musubati olinje ritwara tumeretwe abasacha gete bache kumuikoro airport mutenyo November mwakoeta abo barenge nekerenga gyo kumuita buno mugako enero batumete bono amangana go siaro kabono igago samangana nandako asiolekwa na linga it wasn't me the new twist in murder plot mokorengana mwako yagote nje natumita abasacha abo bache kumuikoro airport kulende taba kanete 1.5 million banyareko babagoita umusubati oyo iga ayonto yaligeria soboime asepeje 10 ase gazeti ya The Daily Nation Brighton amono mwancho muligeria na rayo asebono buya kabisa mwancho muligeria karoto ndada kumurikira na gokoreteraria nete gwate kemigo sa tigete aligira sama gazeti tukorera kunde sara na koroje SMS ma bumete kumonta ikira SMS yae wigatonya some yes tunokumana gwatumire ndoko yasoma gochasore asemambia bana asante sana our super viewer naenda wa super guest tokora tuara kera litukole Jumatano kerale around amusubati Esnas Nyaramba the director yekiombekia Young Women Democrat agotebanga na wacheki ambia Brighton na wacheki sana na tuligire tokora chinsemo chanyanchwa loud and clear bia mona sana baba asokwendra ko baime yomorobulyo kwani abantu banyanchwa tunakupenda sana amatunda oteresa nera goteba watching from Bomet na tuma salamu zangu kwa kijana yangu Jedson Oseko Jeden Oseko na mama yake Elizabeth Akinyi na mama yangu Teresa Mongare asante sana matunda o Teresa ase gutuma ujumbe igobono balimogende tugutubwate bono mambe asante sana Esnas salute asega singio gende tugukora baba ngwe katuraza nzemba ikisemi bona bana gutume comment yao musubati gano yete gisemi
nani kwa na abwato ko robo dira tena bono ngoja bari kucha ko arrest achibabre banda bago abakurabana bati bona tena barabu ko babek bari chipengo mbona siga Nitukulia Jumamosi na lenga sigeta sini kemo hiyo tutaongea nyuma ya tent tutaongea nyuma ya tent sasa mwa seti kero chiza cha myokira yake nyirana amanga ngase bichintanga nara kumurikira umere kimwe dogo chute dina liya ana tene ngotu ya 99 ya sokorte nyangi no musubatu bimyake merongene familia yabo nigego gete kabise watena bono muga karende omosae adendo no mosae na munoge na wana rende ine county eri ya wasinigishu atarende na ande mugago tanya kunyoma esa iborurende aba kolengana nere mugago yakoro na Jona batuku bakora tomurugyo ena Alice Chemelili babeire babasani asemyake merongebe 20 years 20 years konya bwate oyo garabanyo nandi nigabwate miaka 70 nigabwate miaka 79 oyo gabwate miaka 20 kini babeire rende obosani tari konyoma na renda kire wone bamwete ndiganyo banyomane karumsa jate temna konye ni kontagete omoremba so bongo bwana ndamaire nari sinaja ndi ndama ozali sinaje aziko koyoro ali sinaja tu amomorembe kwa dali mwago agate anene na haya no moremba atagete kirende bono omonyombe bana alisi alisene na so kata gasyo na ya gaki mongina bobe na gosina mali na rojega ya no bwanjani bagatena bantu wanyuma nino mugakone bwe miake ya tukubagaderia maya anye ekinya sanjire kubwataniamo mwenye bantu takonyara kugiatana na igo agire abana nende ndo chiko kwana abana nende ometo mugakona njere tena abanta bange bigori byaye bakoro grandfathers lakini mbona ujigoro gutata bando mwemie lakini na ebiro lakini sa rende kiyo torki gentekemo you don't give up on love which whatever age miaka ndio montara as long as you are happy naende kwa nachire kinanga nonkobera igo who are we to judge anyway ndianzo kama zira kimingane liango kirza 99 mengi lakini 99 ine miaka Abraham alinge Abraham karonera 99 years osensaro leke 99 years kana wakanyaro mwana Joseph na wao takonya lakini ndasenga giye miaka 18 chacho mugako temba sabira maya ase inyuma yabo osase familia nando onyorire omukungumya onyorire gentekia igo bono mwaka go whatever Jona yes onyorire gentekia tiga tobasabira maya ande tobaganerie tunawatakia maisha marefu matuma koitanirie bonus akikola gandraga sana bia mono nindo chinga ni yara okuinire sana mto Brighton muna yakunira mwanchi muligerenya asepeja kabere gazeti ya The Daily Nation neli mulikerete na kekyo Kenya National Bureau of Statistics ya kolre obotuki na kuorogia the shocking truth about partners mono bali married mnatwara abasacha bange mbabwate more than 7 sexual partners mbali nabarugi babo nabasubati nabarabo mbabwate sexual partners wetania babere twara chi county au kulende narorire county ya Nyamira nero nera somo barabwechi county chire chibwate obutuke ubwakorwa for the 12 months obutuke ubwakorwa n'abantu mbabwate extramarital affairs county ya Nyamira nere noere na Kisii boigo nerororo county ya Nyamira nigebwate ekerengo gi 13 nuguteyemo igoro yemia chinga kie county ya Kisii ebwate ekerengo gi 5 nemo nugutainye igoro yemia igoro chenga chi county cha Kisii rongoro gusina roro ndotikire magega asobotuke obwakoretwe obonya ekero twarore county ya Murang'a nere tangana sabasubati babwate gwetania banchi babere asekerengo na Kericho lakini boigo county ya Kisii boigo titigire magega nero ni bwate kerengo kya basubati babwate gwetania banchi babere 3.1% engaki county Nyamira nkoligi gasa basubati county Nyamira county county ndo chine ya Kisii Nyamira na basacha ndo chebabwate more than
two sexual partners Nyamira. ase kerengo kia 13.1% na Kisii kebwate 6.4%. Abuna asaba sacha babwate more than 2 partners. Na se county ya Kisii asaba subati babwate more than 2 partners igo bale 3.1%. Ekarontaro uche county ya Nyamira asamangana y'abasubati akore nabo kwenyorera gazeti ya umwancu murigereria egere bwesomere asinchira yoboime orara manganaya na endirende page ya kane ni murikerete ngana ki why Kenya is likely to face a HIV and AIDS crisis asengencha abantu bange nigo bakare bweso ya kiolela kumanyana ke bwanchani na montonde bwensi for egere monta achitoseleshe na mahitaji yake chinga kia basubati kerengo kia 50 na ibere igoro yemia 52% ya basubati bagoshare nindigereria roboti urubuya kurinde nayo mwanchu murigereria nabo kwenyorera bwesomera senchira yubikira nunga Kenya ni chigo soaso muchando bwe HIV asengencha abantu bange nigo batigire kubwatia machikali yobochenu na nakibagwenete gwetanga korwa sibinyinyebi bwe gasi ya the standard ne murigerete igoro ya mangana yo nyatika kubwatu kuri tukurego korwa se kiombe kyo bochenu kerwa kubwatana na Kenya Demographic and Health Survey ya tukurego asenze gazeti ya kane gende tukumurikira mangana yo ngaki Kenya kiratu asensemo ya social and health trends asensemo ya figa neretanga ine asokwana kuna bana abali bakwebura nkonyora bale sindani eri bina batakire sindani eri mutienyi nere metinyi bere immunization eri etakire aseta county ya Garissa siegete asabana batari konyora sindani jidi chiri recommended oigo asepeja gatano eri murgede na inki gekogera county ya Bungoma emanyekanide gosaba subati emanyekanide na nera baswati bago ikoru mono utagwa somera nigera sepeja gatano beja gatano na omo neri murgede na basacha abange nigo babwate health cover insurance health insurance kubwa basubati utagwa somera beji ya gatano nomo na liura manye ninge kogera abo igo beji ni murgede na half gati yumbara basubati banyomire bange mbatake tukonyora abana don't want to have babies na utagwa somera beji ya gatano nomo njumuri no manyena ninge gekogera abasubati bali half of them batatu tukonyora abana bangi batatu baba sinywa matu konya kogoka abandi batatu tukonyora abana ine page ya 5 nomo page ya 5 kabere nere murikirete mete ni special report ya batu gutwe ene murikirete na account ya Samburu nigetanga ine asaba amubaro bwa abana abanyaruga bakonyora oburito bwa mapema usibwe bwa mapema Samburu yabwati una West Pokot Marsabit Narok Meru Homa Bay Migori Kajiado Siaya na Baringo echo na jijiri top 10 counties chitanga ine asobo kabara bwa abana abanyaruga konyora amarito igote kwesomera eyo ne page ya 5 na kabiri gaseti ni ya The Standard page ya 5 watutongo roro kosengo bwate kwa page ya 5 watutongo roro za libro bya mnyoke na kibono estate nigo ngaki government ikarwate abana na kijepkati hata kere kobwatwa nago chererwa ingakieri yechukura chikonyo chitararariwa yote kwa somera ngara se page ya 5 na 3 gaseti ni ya The Standard ya sebono ebyo ekyombe ya IEBC ya kono Kenya like ko so robot na kubona reforms kinyaji korosi kwa sekyombe ekyo magigaba Kenya batarenda sobo chori bu mwaka bujirwe ne 25 na ibere bia mano sana umupango urengororo bugo drop plan yogo abolish boarding schools bororainde urateneniwe inyero mutinyo era umuliki obutambase wizara y'ekiseme Belio Kipsang na nyatwa bagakoraria buna abana ba grade 1 weka grade kianda mbagwenere tikoenda amangana y'ekiboarding mbagwenete ko bachi scholars kulende serikali naende ya tuguteirare engane yiga na goteba nga chi boarding school nchigendere ko baroro igo moibolia ndonse asotagete koiro mwana ogo nabo umwana kugende school abakanyale gazeti ya The Daily Nation egarwerorera yo senchira yoboime a comment nera yo mwanchu murigereria igoro ya survey yo yakoretwe litiko igoro omochokororia omayuya
Agoteba, good morning Ensakia crew. A good work seen from you guys. Asante. On that survey of Cheating Nation, I would have suggested that the title be Cheating Marriage Live. Yani araro chete eba Cheating Nation. Ebe cheating marriage life. Because you can't cheat if you are not married. If you are single, you can't cheat. But I think Satan is using married people to destroy the meaning of family and marriage. Of late, more married women are looking for mipango ya kando kuliko married men. In fact, women are hunting more than men, even in Gusii, and men are being subjected to domestic violence, even if they don't come out openly and say, let us pray for our family and marriages. Yune comment ya omachokorolia omayuya. Nabagoteba igo. But who is married? Omuntu nyomire muntu kyoyo. Omuntu nyomire. Keteno muntu bajagire family. Muna bono mugago yo 99 baza for 40 bajagire family. Matoko ngendunge tukorokana come we stay na marriage. Na marriage. Ne ndongere geli kyaba mumura babwate obwanchani bo muri bokera kide karono bunae nyome na barasa that's marriage nje ni nyomete nyanchama ferista bone ine nyom ine marriage kamu stay nere ya gaga ni moko buta tu yo kubuta tu moko buta moko nyakobuta. Alright, wachimulia kara kuira nga marriage ninki use form of marriage neriye, then you can answer these other questions. Kabisa. Na hara kwa kuna hero Sara na Brighton show iko sawa na wapenda sana. You always make my day. Epono Sara na naro goli swali gaiga garobon mete ngokoro doja samakasi. Yakubona dende pona bono lero mwasome na cheating nation. Ekigeko gera umugako bono bwe miaka emeronga kianda no yo musubati no make nende cheating ni chiko babu ntoko manyara itategemea atoko manya because why wait then I don't think ngani chiko mugakate baiga igende kiagarda kanyuru kunyoma ni gatagete piece of mind ana tageto molembe Monta me wana lisirende roja araja monturoni molembe lakini dende keto basabera maya ase mantura nyuri mwanju mureli goro yemo yagosori eli agoshiriki autumie mie yemo ngweto magani witu ikire ebone tokonya kwaira ke chikoraga yense yemo nenusuga ikine igora kaiga aibono gosuka torigeria magana yigise. Okay. Nyuma tutarabate biguru y'umurobelyo bwo kubwera chibesa omuigo bwabagetutu Thomas Ondari agoteba kurwage kano bogetutu bwa masaba imeyensa kyabuna botambe na kibwakira we studio Sara na Brighton aigase studio bwakirebya Okinye Dismas na agoteba good morning all team Ensakia mark me present from Igena Itambe with General Gichana Immaculate Kemuma Bwontiria Peter Ondieki Petra Mokeira asante kwa niaba yake Sara Ontita asante Papa Heavy Papa Shakil Papa Antivirus asante kwa niaba yake Joshua Uta asante kwa niaba yake Brighton Makoli asante kwa niaba yake Lucy Bonareri Bena Nyakenyabuga Shemu Kebuli let me send condolences to the family and friends of the late Daniel Kibaso who is being laid to rest today at Igenaitambe village Bosamaro. Pole sana keromo kweni omwanchuino na mwensi bali mogendete gutuganiria mayato wakanga mbiye mono kigima mbiye mono asoko to baje SMS chino Sara wano tota katuranyuri omwanchuino ni goro baby really nerandira nyogotomo ruenyi irwaye keraba bui babe tetukuri goro ana mwisondo mo buina aba na era toko mo bui weditko lero Sara kuraba nyuri oraba de baby really akyawe koro kyaguri ka account kibesire ngakobeka nande ngakyagotoma ende nere wero aba mo bui weditko lero mwanchu muligereria yen January erone chitariki 15 na isato lakini olibugumo bugendrete gokonga mono rent nekuganetie fees nekuganetie chibill chikuganetie na mangana shopping nakuganetie na bobwade shiringi 100 ya mase kibetyo sinyirenga na kiogokora to baisa goicha nekiagara chibesanchire gaiga wakati January nakuwa ngumu Ndizi TV na kunyeshea baraka ya pesa yento gwenete gokora onye kubwate simende yonse kagichebwate app ya Safaricom na M-Pesa genda M-Pesa
alafu ogende lipa na M-Pesa pay bill. Business number olike 515450 515450. Account name okolika Ndizi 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 ritoke yani Ndizi amount okubeke 100 mayoka iga alafu lende pin number ne siri yawe kera kwa bekire ni gugutuma mwanchumulie kera kwa kodrigo bas wewe tulia kwa sababu wesoire ase draw yababui kolende tokora igori morioka ikiagera aigane keminano gwikominyo kegero nyore chibese cyo chiri gwikomi kera lituko was at the end of the day lituko ligoro buna bashirigeti bya bakora bachesire bya edroni go yakoletwa sabantu babere bachitengane shilingi chiri gwikomi ikomi igona yato bese gotigwa magiga 10,000 chiro lituko lya lero lya Wednesday na boiga at the end of the week ntobwate draw ya 200,000 igobana tobese gotigwa magega ayegento okora ayerera ase business number ya 515450 amount neme ya moyoka egere bweso ye ase libagario kwa bomobwi. Unaposhiriki mara nyingi unajiongezea nafasi ya kuwa mshindi wechi bese icho osumaili gochika ili tukuria Jumatatu Chantal Kerubo bomobwi akaiwera kaina nyumba na 10,000 iturigoro chiswati atanja na nere bwiwerete chiri bukomi na akagenda nyumba na chirocho pono babwete babere na Melvin babwete chiswat na Melvin babwete kiro monte gona begede chibese 10,000 ya kingikira na tobeka chibese ijo ase okoboko ase mobuko boigo kenda gutuma goja studio na bogo chinyora chibese ikianto kumango kobomobu tuturi komanya edroge ojokoro na liora nyora chibese ijo hande gekora gense ya maneno studio jidega ngesara onorua mogani aso ase studio yona litukora ni ndo itwa kwanda amagana yejisemi mogani bitukira ase studio metenyo ni ya mambia nere kajeste warm nere gotwara liberera and by the way ekero mogani agocha ase studio omo te bikoso momborerie ebrengere bya embire byebi ekero bone serikali nende yatebirenga ya rain state ria mangana a boarding schools abaritangane bali abayibuli ntu abeta no bwo bangana kirende kego chakoba kero bagwa abolish boarding schools nande batebirenga boarding schools are here to stay moboli erego se ekerengere rie kina kiakero chibono iga nende nakikonye bya kurwa buli tangani ekero gia chitenga nkobera abolished what was their take and how are they taking this decision here government through the Ministry of Education igo mwanju modi tukorera ni gotukukwenda go ikase sema ya ose school ya Maxwell Academy campus ojara to tena ngakia konyerumete campus kerogoro ke school campus it's a good school mwana na harueto igo ne bwate bo campus bwa yemi ne basu school ne basu kana to kwenda ikase school ya Maxwell Academy director ngojara to tenga yigo toka kwa direction nabanya no bwato mwana goswase junior secondary school bete bonne to kuri limono junior secondary bono ya chire ngojara to tenga ki ba brubeire ngakira mbata ke to murubiri yogendere barabuna Nigeria Academy nigona nabao jo denga kibero biretie yona dojo kopana na director Thomas Oroli nyagaka akroa senseme yu ya Maxwell Academy campus bojana to dema te campus sara campus ni university ni institution nyingi ya campus ngojare atadebigoro ya mangana junior secondary school director Thomas Orori nyagaka okay ibo bono ngojara studio manjimori bono kanya kubuto mari boli liao riraga ni komanya nga kibarobaro biredi kyaramete ni academy para ungo sabale chibese musenaki ngojaro totebia manga kibaburu beta bana mbiro kibajo garanza inse nga kibaburu beta baro si laboratory amanane dojo kuriria mangana junior secondary school preparedness iko bono kanya utoma uchumbe yawe karangwanda CPG komino jana nek nigendete ko sokia amachivu a grade 6 bongunyungunyu yani quietly Ekerolindi na junior high school chigendete konya kweroberi antimetiri ninga kia jidana niga so gekiri bokiriru akina arayo ana mangara sama gaseti njisara bono ndagete gokorera we karondo jina former cabinet secretary magoa nigo bana abaira appointed kobe professor sensemes mangana asensemo ya Maseno bona niga uchigoba surgery uni gabere professor ya surgery go bono surgery nda uchi gosomia bana doctor nende is a doctor is a doctor is a doctor is a doctor nende bono
professor na didi nene kwa doctor professor chirangi jirinde gocha gocha no mai emete ro ko mondo doctor gade professor na we avera arete kwerende kidogo avera arete shida kidogo lakini bwana lende nera ujugwene kibinango chiare asa mangana lecturing as university ya Maseno asensema ya surgery bia mana nabokonyale gazeti ya The Daily Nation mwanchu muligere bwesomere ngana ki Dr. Ruto asiore tingo morobiri no rengo roro bukumwocherera omonyakiro gwekyombe kya IBC Wafula Chebukati maiga yaye aitwe osabe madad elio etenenie gosegataye paralyze amangana ya machibu ali koraliwa yekiroge kanene kyoburaibwense ngaya kwanita chinga kyali kwa roboti ngana ki obo choli bwa koletwe bu mwaka o 2022 boigo ntwaro Chebukati amuchigeto muraibwense ko investigate na go probe nganki keirete chaos na mangana yechiburaburo asamaga cha bomas chinga ki chukoraliwa kwa machibu manene yobo choli igobano mwanchu mulire kero Chebukati ne timu yae bagwikomo elyo litkulia lero igekyombe ya kya IBC ngechikoba kere constituted usabona talibo ngobe kugero kyana ndoko ba vacancy koba no drama ya cherera 4 ngagike ndo ko robotu tumaina tribune ya rostiwe ya yete kakira usabona boti ande kolika bage family ya Jiroba osirete Jiroba editaria nonyo Edwin Kiprotich Kipto amangana fashion stylist and model bone familia ani yegarote auna patagete kumanya obwene ebwa omwana obonyate kagosira asenjera uyo entutukan mba ekaroti kure ora netiwe bono batete na batagete bamanyenga kyumwana obasiritiwo nabega mangana maya asense mayobole mina alibona Kenya kubwaterana na European Union nigo bono bacha kiri umurobelio bogocha kwene kyabunense ya Kenya teliwichi gutwara ubulemelwa bwendagira igo nigo barachie gokonyense ya Kenya kwenyorera the farming inputs na kubeka chiba sense mocho koneke mnabali mikura sense ya Kenya ngo siro bale bunenchere ya moyo gocha kulinda amangana food security asense ya Kenya na mangara sichika seti chiri kulia lero mwanchu muligelia ntogo kora kulinda mange kwa iuligo yalenge a nation a cheating nation karobo tukibwa kolire kwarorire nga na kyamanganare ye bottom line elinga ki esike sika family yao kero kwa enyoriro nye kwa enyorire igo bano ncheyo mtu Brighton ndo chinga tigankolira bwasibo to korabo na to korabo kero mogeni tago cha studio ese inera wadana ki Thomas gote bana nyasa okirire ekerebu ku ya esikire Thomas yotana nyasa okirire ekerebu ku ya esikire igo maite soma biblia igo ngevine liginya sae some buku to kirie buku ndite nari tukuri ko ndekara sana dio ko ngonda chinso bono ni nani igo bono to atana nyasa okirire ekerebu ku ya esikire That is very nice. You know, mwanchu muligeria is a wise saying. Korasi mtu Brighton maitenari intellectual ya mangana ya research, mangana yo kubeka chi kuendegete very simple lakini ebwate translation era gokonye. Na inchi botambe ni gongote banga egetango kili tukuligoro nke bana indi getango kili tukulia lero. Kesuki soka guchigabo kole bintu the right way. Mangana nda mange wachia Mungu. Ayuna inchi na arongotea. Bono metenko endo to kwenda bono nduru to kwenda nae dito jugo koro moroberio jibiro bigo tuanjera kinende nyora na amoga sori neroro go gendera kunya gutuma ebese ya emia asika sori to agate yo shirikinde obwebero obo mobwiri tkolero to kuma ingo mobwi nae ingo nyagete Mary nyanchama Josephine Joshua lakini aigero gutuma wetere shiringi emina to agate byari kwenda se mpesa kwenda sense meya nebegira abo mwanju muri screen yabo the producer yabegira abo kwenda kuna ebinde byonse kwenda abo kwenda se baby orike business number 51 54 50 ekero kwali kirabo kwenda account name Ndizi ekero kwali gire ekoretera amount ubeke miyoka ndiko ubeke 200 ubeke 500 ubeke lakini to goteina ubeke miyoka ekero kwabekire miyoka
Ono linde ngete ngo sabere bin ini ronzo ko de bigera bin ni siri yako ko ikabata karo kwa batire ya chire wanyorere chance yo kuchikoba mubui wirit kolero karo ganyete draw ye week chukwe wera 200,000 for Ndizi TV ne ro gwansumu ngaki ora amanya TV kare tari kwa ebese kare yako ebese kwitro moroberio ona bokonyora na wasasei changamka mtazamaji cheza kama wewe unayominta tevire gabo lazima ucheze kama wewe umanya kwenye olegi keiga ni rahisi sana kwa sababu kila siku mshindi wa 10,000 na arororo kila lituko na at the end of the week ntukabwato mubuyo 200,000 ngakaro wacha gitu shirikuru Monday aito tiga abora nyore nafasi yako iko kwa draw kubwa the biggest draw ego chakorwa at the end of the week tanyoro mubuyo 200,000 kolende kila lituko ntubwate 10,000 uno yominto Brighton yago tebe buya kabisa no bwato mwana wa junior secondary school junior secondary school no bwato mwana ono rende ngoje to tenga kimwa brubeire osenga kyo brubete osemana lakini mugeni ngo jara studio orwase school ya Maxwell Academy campus jigoto tebi ojino ale studio B bele no mwibuli na renge na ndina wamba isako mwibuli Maxwell no nye director tam nye tiburonge ntwana ko any counter engineer anywhere but ina watu mwana okorete last year. It's a nice school. Baro is qualified teachers, very understanding management. Indagera abana bakwegwa era very quality. Discipline yebirango byaigoro timedo se ba change because na bato mwana ko Eunice Mora mwana ibono igole Nyaburu girls. Lakini bwana umibonaro dikera mambye keraro je posta bantu badigere to batana still bara manyabuye nki junior secondary school ane bara manga kibaro operate made school bara manyanjiriji jigo chiko koromoro biri Jones Tari Jones ujo kora none jiji public. Chia kora to assessment di robot ndo jirobwa to kwe e bara di diskuro yaki ji private na Maxwell bara umbero operate ngoja bara to tebi kono maju moria abuna yo muibori onde bwest stakeholders na boto zomero ujumbe ato tenga kyoro cyo moroberio junior secondary school e karo ujo sioliwa amete ba ujo swatare 30 na ba so mutinyo yo matukate tera make baso to tete matukange 12 baso 12 days baso asomoroberio o CBC bono iba uja ka junior secondary school na kyoro je brenga biao serikali go tantaneti gose wanyorero bono manyake ro ya junior secondary school na ende gentekia wonongo chakatole the normal calendar school calendar meteri tu araburukani tu batanko de calendar irani bono mwibuli na bakwebeka na bakumayana kya kurwe school fees na kya okora egomana I think oro mwanchu muligelia singenche Brighton sai egarongo skaigan karanse right there that kuri director na kya articulate issues godwara libolio na boli directly egertolode na kitogo konya finlay momanyi koronya mayo molo shop agoteba tuned in Judith Hill nera agoteba nagende tukurigire kuro diaspora Junitai Jacksons na ni mete no kuro Phoenix no mongina Salome korwa Arizona mimono nje jirega ngwera na ngendo jisoma tosko era to majujumbe jao tena sasa meri studio to koro bonjo lipo biro mutato erinde mogino nekera so studio to kwira na korwa sensa meri ya Joshua tanyoro mogino to ikire to endere asomoro video obwikisemi cheito mbia kabisa. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi maya kichibesa nguru kugira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangerio mwana umwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka
emia yemo yokai unokobeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari miaka 13 guchia iguru. Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 gwika grade 5 nigo bobwato migirio gibirenko bigoro wetani igisemi cyabutambe ngwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukonywa chinse muchogo isabira ribaga yokogosoreria chindagira chingia naboigo chikali chogo korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yomurubiryo CBC iru mwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo balase kanisa ya pefa ensemu ya daraja 2 wosobali kire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi asi namba enoti isano no ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano no isatu inye gose enoti isano no ibere yemo kianda isano no isatu isano no ibere isatu isano. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange nigwikire chiriuraganie boigo mbobwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbobwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Gusii Urban Blaze omugaso obona turiguchie koba buna butambe Sayansi niyende oyo no sayansi niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yali na koronyaramba chenkorkunga MC Medi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Minchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga fake star yaote bagagunga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonsi #yekebemberi nyoro morobere igani gokora tunainje Petra Mukeira kila litukuri ya Jumatano gwika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkovoka mami naebwe kankorota mami kobute mpaka boire
ngwanchela inde bakamami aliagendreta simitandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe